Mungkin secara kebetulan ataupun memang sudah kami punya jodoh. Mas satu per bulan dia saya terlibat dengan GIF nih. Mas satu saya memang mencari kerja tapi saya mau kerja yang dalam rumah saja sebab anak-anak saya masih kecil kan. Jadi kebetulan Mas satu kakak saya sangat sakit. Jadi perlukan dana lah. Jadi bila kami kumpul-kumpul adik-beradik tetap tidak cukup. Jadi saya kebetulan terjumpa dengan GIF nih melalui abang saya di Facebook. Jadi dorang terus ambil saya. Jadi disitulah saya terlibat sampai sekarang. Memang banyak dia punya cabaran lah sebab selalu dia cakap quality itu penting. Jadi saya terima, saya belajar dan itu pun boleh bagi saya motivasi macam mana mau buat kehidupan berkualiti, macam mana kita nak layan orang dengan berkualiti, macam mana kita nak buat kerja dengan berkualiti. Banyaklah bersyukur sebab bertemu dengan GIF nih, sebab diorang banyak membantu saya untuk selain menaikkan taraf hidup saya sendiri, dia juga membangkitkan saya punya keinginan untuk hidup, untuk meneruskan kehidupan. Sebab tahulah kan sekarang pun banyak betul, semakin hari semakin naik kita punya kurs kehidupan. Jadi saya rasa bersyukurlah sebab bertemu dengan diorang nih. Kalau boleh saya mau teruskan. Ini saya ada juga ambil tempahan pukal dari tempat lain kan. Tapi bezanya diorang kumpul 1 bulan baru dapat payment lah. Berbanding dengan GIF, kalau dapat payment hantar barang 2-3 hari dapat sudah payment. Jadi sangat membantu lah. Tidak payah tunggu sampai dikumpul 1 bulan baru dapat payment gitu. Banyak sebenarnya sebab saya dulu bekerja, jadi saya sekarang tidak bekerja soalnya kan. Dengan keadaan ekonomi yang sangat mencabar, jadi saya pun GIF sangat banyak membantu lah saya dalam membantu suami untuk cari pendapatan lah untuk kelangsungan hidup. Income satu suri rumah 400 hingga 600. Tapi macam yang Cardigan ni, ada satu tailor kami 1 bulan dia achieve 1,000 lebih juga. Sebab dia kebetulan tailor lain tidak available. Sebab raya haji kah? Ya, tidak available. So saya tanya dia, kakak boleh jahit kah 50 pasang cardigan? Boleh, saya hantar lah. So macam gaji orang tidak tetap, tapi siapa yang mau dia dapat lebih macam tu. Memang sentiasa ada setiap bulan. Selama 2 tahun kami beroperasi di rumah, sebab kami masih kecil, kami tidak dapat pastikan orang dapat setiap bulan sebab kami pun ikut ada budget, adalah jahitan. Macam Puan Ros, dia tidak dapat income setiap bulan tu sebab dia antara tailor pertama kami kan. Dia tidak dapat setiap bulan, tapi selama 2 tahun tu memang akan ada. Tapi sejak kami pindah ke premis ini bulan 5, kami pastikan setiap bulan setiap tailor, 11 orang tailor dan 1 craft di Kudat ni, dorang ada income bulanan. Ada satu tailor kami, dia sudah senyap selama 2 bulan, bulan Jun dengan Julai. Saya follow up sebab dia tengah jahitan pukal untuk kami juga. Tapi kami ada satu projek untuk sewakan baju tradisional. So dia yang request. Actually diorang ni suka bagi saya idea. So dia cakap, sis boleh kau bagi saya kerja jahit borong, saya suka jahit baju tradisional. So saya bagi dia. So dia akan siap dalam tempoh 3 bulan. So dalam tempoh 2 bulan ni dia belum ada income, tapi nanti di bulan ketiga dia dapat lah tu berapa banyak sejumlah yang sudah jahit lah. Sebab kami hantar beberapa roll kain kepada dia, so saya expect mungkin baju akan siap dalam 30-40 pasang. Dari segi quality? Ya, quality memang macam Puan Ros cakap tadi memang strict sikit. Ini memang strict nih bab quality. Ya, sebab kita tidak mau bila customer nampak dari GIF tidak bagus tu, orang tu minta kesian saja. Tapi jahitan orang tidak kemas. Kami tidak mau ada, walaupun memang kecaman tu normal, tapi kalau benda ni kita boleh elak, kita elak dari awal. So contohnya kalau dia hantar jahitan, saya akan terus cek jahitan. Ada yang tidak kemas, saya gambar. Sebab kita perlu ada bukti kan, kita gambar, bagi tahu. Kalau kamu jahit macam ni, saya tidak dapat jual. Kalau saya tidak perasan yang kamu jahit tidak kemas, orang yang nampak, kalau itu orang kenal saya, okey dia boleh bagi tahu. Tapi kalau dia tidak kenal, dia terus post di Facebook. Rosak kerana satu jahitan, rosak kita punya tailor-tailor lain susah mau cari makan. So quality tu memang kami sangat titik beratkan lah. Kalau macam dorang bagi tidak kemas, memang akan return. Dorang kena buka, jahit semula. So masa dorang lepas jahit, dorang hantar, so kami akan cek lah one by one. So memang take time lah. Tapi
memang diperlukan lah untuk jaga QC. Apa lagi? Macam si Kak Siti pun dia Kak Siti penyelamat kami untuk ya, projek-projek custom. dia punya kelebihan nih, kemahiran jahitan dia sangat kemas. Ya. Jadi daripada kekemasan jahitan dia, itu juga yang kami kongsikan dengan tukang jahit yang lain. Jadi bagi tahu kalau kamu boleh jahit secara Quality begini, begini. quality. Jadi kalau datang gembira saya kalau kakak datang tuh, shocknya tengok kemasan jahitan baju tuh kan. Ya. Macam ni kemas tuh di Macam kalau kami dapat customer yang fussy atau high profile, Kak Siti tolong macam tu. Dia akan tolong kami. So masing-masing ada dorang punya kemahiran lah, kelebihan yang kami cakap memang so far memang semua oke. Bukan dalam gift kami ini kan sebenarnya sepanjang tempo bisnes kami ini gift sudah berjalan 2 tahun lebih kan. Bukan kami saja yang mengajar ini ibu-ibu, tapi dorang juga mengajar kami banyak benda dari aspek itulah yang dicakap motivasi. Kita nampak benda tu kan yang boleh remeh, tapi sebenarnya ada sesuatu. ya boleh diselesaikan. Jadi dorang juga bagi motivasi sama kami. Kami bagi dong motivasi, jadi saling bermotivasi antara sesama tanpa disedari. Sekarang lah baru disedar kan? Ya. Kami belajar pasal sebab impact gift ni ialah suri rumah. So untuk kami mengenali suri rumah ni, since kami berdua ni bukan suri rumah. Ya Pak, sumandak Pak. Belum Sumandak berkahwin. lagi. Ya. So dari dorang lah kami belajar juga supaya dari dorang kami boleh kembangkan. Macam 11 tailor tu kami belajar dari 3 tailor pertama. 3 tailor pertama punya cabaran kami jadikan sebagai kekuatan untuk cari tailor seterusnya. Ya. Ada. Tahun ni actually kami bercadang menambah sehingga 20 orang tailor. So tapi dia bergantung kepada projek yang kalau berjaya lah projek CSR. Ya. Jadi terpulang dengan kami nih, kami yang kena kuat untuk keluar dan mencari market untuk supaya kami boleh tolong ibu-ibu yang di belakang kami ini lah, tailor-tailor kami ini. Sebab kalau tidak jualan, tidak jahitan. Jadi kami kena bekerja keras lah untuk itu. Tapi so far, so good lah kan. Tuhan Memang sudah buka jalan. Ya, Banyak jadi permintaan di sana. there is a will, there is a way baru bilang. Jadi kami sentiasa permintaan sentiasa ada. Ya, contohnya macam baju ni actually dia diinspirasikan daripada kami punya customer juga untuk dorang mau ada satu baju tradisional tapi tidak mau terlampau mahal. So boleh kasih kau tolong saya design. So biasanya saya akan tolong customer kami design guna Illustrator. So saya design ini dia suka, ini dia pakai, ini saya nampak cantik juga. So kami terus buat lagi another version. So kami plan kalau macam kami buat ini kan dia bukan kami mau cakap pakaian tradisional tu mahal, tapi tidak semua orang mampu. So cantik bah kalau keamatan kan event-event orang mampu pakai sesuatu yang nampaklah sabahan gitu kan, yang mampu milih. So macam itulah. So selama kami beroperasi ni 11 tailor, actually ada 10 tailor yang ada husband, 1 tailor yang ibu tunggal, 1 craft. Kesemua dorang ni kalau kami campur anak-anak dorang yang dapat impact ni seramai 48 orang termasuk 1 OKU. 48 anak-anak. Buat masa ni kalau secara fizikal kamu boleh dapatkan kami punya koleksi, boleh datang di Plaza Menggatal lah, di kedai Premis Gift ni bertempat di Menggatal. Dan kalau ada expo, kami memang akan update juga dalam Facebook, jadi boleh follow kami dalam Facebook dan juga IG. Website tengah buat lah, jadi akan datang memang ada website juga. So kalau secara fizikal kedai, secara online melalui Facebook, IG dan juga website.